I ma perkembangan zaman. I ndang gok. Jadi, au ndang pola na dia. Nian nangkining, didok ho nangkining, au tabo do zaman-zaman. Sebenarna, zaman saonari pe tabo do. Tabo, tabo boha do? Ba mantong perkembangan zaman kan, kan i do. Jadi, dakdanak i pe margadget, ndang sai sude di tingki halak i maniop gadget, margame, daong. Sude do da. Daong. Ba bereng ma angka dakdanak di luar an. Adong do na marsiajar, alana songon on. Saonari, alani canggih ni komunikasi, gampangnya semuanya bisa di, apa namanya? Diakses. Diakses. Olo. Ba guru-guru saonari, olo do mangalean tugas tu muridna sian aha. Tabo dope molo songon i. Ba angka dakdanak nuaeng, inna ma, o, ba na olo dope hubereng na so balga ni HP ni. Boto margame inna ma. Kalau mar-TikTok di. Ba i ma jo maksudhu alani balga ni ane. Sininna ma sininna. Ai kan ndang, alai kan ndang torus-torus. He, bis ma hepeng ni bapak ne takko be. Ai ma angka dakdanak nuaeng. Ngerti ra bayon. Iboto dakdanak manang. Da, be.